Ampun. Karena corona niki ampun. Nyah, enggak masih nyah. Kan kadang terpaksa karena seduq. Misalnya harapan Arif, harapan Abuh, boleh berkumpul, boleh latihan, boleh ngayah ke pura-pura. Mudah-mudahan dipromosikan lagi sama pemerintah untuk pariwisata Turki. Nah, kan jadi ki mandan di seluruh Indonesia. Putri cening ayu, ngijang cening jumah.